Али? Эккхина хала хӀума кхуза. Цуьнан доьгӀуш иштта хьакхийсалуш, хьан чу змея шерча хийсте йолуш цхьа екъалуш. ХӀинца-м дӀайийшина хӀара ма юьш. 2 метр, 3 метр сов ерзо ю бац. Ой, Дала Ӏалаш дийла хӀинца-м. Ша лар тӀехь дӀайийжина йогӀни. ДаьӀахк ма ю, эс царча аттеш. ДаьӀахк шу, хьажа иза йол даьӀахк. ДаьӀахк шу. Ю. Шайн когаш баккхийсан. И хьун карийнарг кхабира ица? Хьала, хьала. Еха кхабира. Уьш гӀуллакхаш ду. И гӀуллакхаш шорта карийна вашна хьал дийхьа. Хьажало, пархат, хьажало. И цхьа кхаба санна хьажа, и ниста чу. Хьала чу йон цхьа жимнаг. ХӀа, и жимнаг, хӀа. Центрахьий? Иштта хьалла юьртахь. Изи? ХӀу йиъ? ХӀу йиъ? Йи? Профиль читаться шу ши вайна метр дина. Ковш тӀе ма хадин кагина. Важа ах сия бо ягӀан гӀайран. Иштта хьаттесна гӀайран. Тарелку. Аса гайтан хетар цукъ. Фокус чӀогӀа воло цукъу. Шен генал лаца паргӀат тӀехь гойтур-кх. Кхара чу ца дуьсу бан, хьажан чу диссина бежнаш хӀинца ван эца. И дукхар хетар. Осман, хьалла хьавоху шу. ХӀокху сецца. ХӀа. ХӀара гойна ров йолуш а болу тӀегойтинарг ю хӀара. Болу старая часть. Диъий? ХӀокху чохь йогӀу пхьегӀаш хилла, даьӀахкаш хилла. Чу вассан цига. Хьажан хьал дерг хедар ду я хӀун ю? Хьал чу ега яц, даьӀахк юй? Ца кечай, иза-м, хӀа, иза. ХӀа. Ю. И хьала хьаеанарг тӀулг буй хьажа. Са ӀиндагӀ дуй, нисса ӀиндагӀ долуча. ХӀа, выступ. Иза кхаба ю. Дукха ю ала кхабанаш. И хӀун эпоха ю и? Ю. Шун кхиссан те кхарочу? ХӀа, и юкъузий ялт? И юрт муьлхарг цӀе хӀун ю цуьнан? Ӏели юрт ю. Хаза го, юрт чӀогӀа хаза. ЦӀена нисйина ваха йиллина. Суний? Дера хир ду. Цига дальше дӀадаха бара? Хьажа сокхуш, чу вас, хала ду кхуза. ХӀинца хьовсур ду-кх вай. ТӀедоьлхуш заман дай вай. ХӀокху чухула хьажа хьо шу, хьан веанехь хаза хир дара и. Йоккха ю хьуна. Цигара хьаволар ю, хьаволар ю. ХӀокху чу хаьрцина хӀун ю цара? ХӀа, ю. Хьажа хьожа, хьавола со кху ара хьожа. ХӀара ма дика ю хӀара. Йитни? Пеший лаьцна абазка. ХӀара хӀун ю? Пеший лаьцна абазка. Пеший. ХӀокху. О. Тана бийна, кхузара бац хӀара. Ну, ман бийна, каш да, вот бийна, хилла хьаша, как бы. Толк. Хьан кӀорг чу дечкъи кхаьа юкъе? ХӀари? ХӀаъ. Даьрки. Даьрки. Вообще, ахка гила йили. Металлоискатель царна хьан бинар бу бо. ХӀара ма чӀогӀа чу харцна. Вай, вай, хӀара ма чу харц кийча ю. Дуккха ма яц цара даьккхина. Хилир бай? ДӀаьвшина хир яц кхузара текхаргаш. ХӀаъ. ХӀун ю? Шай гадюки ма олу нохчашна, уж йоцург. А, уж йоцург. Цхьа семейство ящерица ю уьш. Яр тхуна аьчка хи тӀехь кийра цхьаъ. Ну да, наглядно дукха, это дия, крепость, вроде, это ара ашниш. ХӀаъ. Мелла а цхьа гӀийла бехаш нах хилар бахьа. Что, знаешь, иначе? Таро ег чохь ваьхна. Мелла тӀебаьхкинарш гӀийла беш къенаш арахьа хилла. ХӀокху мелла шуьйра аьхкина цо. ХӀара хӀинца даккхар хӀун бан бакъо йолуш даьккхина дуй хӀара? Законе мара бакъо хилча боху бале, память ца хилча архивгис вестегана йиш ма йиш. Мичча метте бахи, а хӀара-м термер у. КӀезиг даьккхина ор дац, хьала юьххьера вай шиъ хьадоладелчхьана дуьйна. О, ма йоккха ю и, хьажа. ХӀара йоккха кхаба хилла. И хӀун ю? Ма тамашийна даьӀахк ю иза. Пожалуйста. Кхабанаш гойтуш яра сан. Кхаба кагъелча уьш хилуш нагахь уттуш дац. ХӀаъ. Цунна кечйина тӀе Ӏуьрг доккхуш, цо йина. Цоккха дӀакхечи кхо хӀинца. Хьалла дуьхьал цхьа тайнаш тиссина цхьа хӀума йина цара цига. ХӀаъ. Оьпанаш ю, церан Ӏуьргаш мел дукха а ду кхузахь. И хӀун ю? Бо даьхки. Эццахь хьала муха валар ву те? Шайн хиг лелийнарг, шайн хиг. Ахь ма боху, юьйла мила йош. Ма ю, ю вайн тахана. ВаллахӀи, ца хаьа суна цунах дерг.